Ya. Sanibonani, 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 molweni, molweni bethuna, molweni. Akukuningi, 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 akukuningi. Yeyi, ndathetha ngathi ndingumZulu nam ndathi akukuningi. Akho nto ininji guys, akho nto ininji. Sibulela nje ubona olu suku lwanamhlanje lo mhla wama-30 kule nyanga yesine. Andiyazi noba nguCanzibe okanye nguTshazimpuzi, loo ndiyiyo kodwa. Kulo nyaka wama-2012, kulo nyaka wama-2024. Yeah, I think I've got that one correct, yeah. Siyambulela uNkulunkulu ngosigcina ngamaxesha onke, sibulele izinyanya zethu ezihlala zisikhanyisela ngamaxesha onke. Sibulela yonke into, masibulela zonke ii-blessings namhlanje, asikhalazi, asinazo izikhalazo namhlanje, sibulela ii-blessings. Ii-blessings ke guys abantu bangacinga uba fanuba zii-material things and stuff, but it's not always the case. Ezona blessings zokwenyani, ezona ntsikelelo, mandingabe ndithetha ndixubana nesilungu, uyabona isilungu? Ezona ntsikelelo zokwenyani, ezona ntsikelelo zibaluleke kakhulu, eyokuqala yile yoba ndisakwazi uthetha, number one. Number two, ndisabona ngamehlo. Number three, ndiseva ngeendlebe. Number four, izandla zam ziyasebenza. Number five, iinyawo zam zisafunctiona, umzimba wam andiguli, akho nto, andibikwa hlaba, like ndingumqabaqaba igqabi leviniga, uyabo. So siyambulela uNkulunkulu ngazo zonke ezo zinto, simbulele namadlozi wethu, izinyanya zethu. Yeah. And then ke ezinye ezibalulekileyo iintsikelelo zezoba uvuke under i-shelter, under i-shelter. Andifuni kuspesifaya uba i-shelter enjani kodwa for the fact that you are under a shelter, that's a blessing. Uvuke ulele utyile, that's another blessing. Ulele ezingubeni, ulele ushushu, like usenee-possibilities, like yonke nje loo nto leyo, uyabona. Masimbulele uNkulunkulu. Ezi nto ingathi zincinci, ezi nto zincinci. Enye yeyona nto ndifuna uyitsho kakhulu kukuba we should appreciate everything that we have and then hope for ezingenazo, uyabo. Le yongaziappreciate ezi sinazo ayikho right, ayilunganga. So we must be grateful for whatever we have. Akufani nayizolo, ezi nto ndinazo namhlanje bendingenazo ngezolo, uyabo. So omnye futhi, to prove that I'm blessed, omnye ungafika unqwenela kwa ezi zincinci ndithi ndinazo mna, ezi ndithi zincinci, uyabo. So masimbulele uNkulunkulu ngayo yonke into asenzela yona ngamaxesha onke. Andizuba mde kakhulu nje sibulela nje iintsikelelo namhlanje, sibulela nje iintsikelelo. Guys, ndicela nisubscribe kwiYouTube page yam, uThabile Ningi. Please, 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 please guys, please. I thank you, I thank you, I thank you. Nibe nemini emnandi, nibe nemini entle, imini entle efana nani, nibe nosuku oluhle olufana nani. Enkosi.